Po 8, a z nami w studiu gość Judyta Kroskowska, Gminny Ośrodek Kultury Sierakowice, dyrektor tej instytucji. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Będziemy oczywiście rozmawiać o pierwszych miesiącach pani rządów, tak możemy powiedzieć. Natomiast na początku zacytuję tutaj pani poprzedniczkę, nie dlatego oczywiście, żeby porównywać, ale bardzo ciekawa myśl, która pojawiła się na portalu Kartuzy Info, gdzie pani Irena Kulwikowska mówi: imprezy plenerowe dawniej odbywały się w prostych warunkach. Mieliśmy przenośną scenę, która składała się z 4 elementów. Wszystko jest opisane, że wszystko robiło się samemu i było duże zainteresowanie. Tutaj czytamy, ludzie pragnęli spotykania się. Na przestrzeni lat widzimy, że to się zmieniło. Czasami wydawało się, że ludzi nie rozumiem, a teraz wiem, że rozumiem. Dzisiaj mamy taki dostęp do wszystkiego, jesteśmy lepiej sytuowani, możemy wybrać sobie ofertę, jaką tylko chcemy indywidualnie. Kiedyś Sobótki czy Dożynki to była jedyna rozrywka, więc mamy zupełnie inną rzeczywistość niż jeszcze stosunkowo niedawno. Jakie są takie wyzwania instytucji kultury, którym trzeba sprostać w tych dzisiejszych, niełatwych chyba czasach pod tym względem, bo jest aż za dobrze? Ja myślę, że łatwych pewnie rozwiązań nie ma i nie było nigdy, a to, o czym mówiła pani Irena, czyli ten dobrobyt, rzeczywiście pewnie sprawił, że warto się zastanowić nad tym, czy te imprezy masowe powinny mieć dalej taki sam kształt, jak miały do tej pory, czy może jednak należałoby szukać troszkę innych rozwiązań, czy w obliczu mnogości tych imprez, mnogości wydarzeń, które dzieją się w każdej z gmin w tej chwili, czy warto rzeczywiście rozliczać te wydarzenia po ilości ludzi, czy jednak starać się szukać nawet niszowych, ale tematów dla różnych grupek zainteresowania. Więc myślę, że to jest takie wyzwanie, trochę zastanowienie się nad tym, na czym nam zależy, tak? Czy na jednej dużej imprezie masowej, czy na poszukiwaniu jakiejś tam alternatywnej drogi wielu różnych małych wydarzeń dla mniejszych grup. No właśnie, bo chyba w każdej dziedzinie dzisiaj tak bardzo mocno wpadamy w te statystyki. Tak samo na Facebooku patrzymy, ile co ma lajków, a to chyba nie tylko o to powinno chodzić. Znaczy myślę, że to też jest ważna, wymierny jakiś wskaźnik tego, co ludzi interesuje, bo tym musimy się też kierować, tak? Tym, czego ludzie chcą, więc ilość lajków na Facebooku pokazuje trochę popularność jakichś tam przedsięwzięć, wydarzeń, ale z drugiej strony musimy też pamiętać, że nie każdy jest na Facebooku, że to, co cały czas mam z tyłu głowy, to temat profilowania jakoś tej oferty, wydarzeń. Nie możemy liczyć na to, że tam jedno wydarzenie, jedna impreza będzie dla wszystkich. Jest troszkę tak, że czego innego chcą słuchać, czy w czym innym chcą uczestniczyć młodzi, czego innego oczekują osoby starsze. Są jakieś grupki hobbystów, osób zainteresowanych konkretnymi tematami, więc właśnie pewnie ta statystyka ważna, żeby wiedzieć, co w trawie piszczy, ale nie odzwierciedla ona całości. Czyli dla każdego trzeba znaleźć coś dobrego i to stara się robić młody zespół pracujący w Gminnym Ośrodku Kultury w Sierakowicach i właśnie, jak te pierwsze miesiące też docierania się tego nowego zespołu wyglądały? Zespół jest rzeczywiście niemal w całości nowy, bo z końcem roku 3 pracownice merytoryczne jednocześnie odeszły na emeryturę, więc ten skład, który budujemy od gdzieś tam połowy stycznia, uczymy się i pracy z sobą, i też pracy z tym, co przed nami, czyli realizacji tych zadań. Staramy się na razie docierać, realizując ten program, który zaplanowany był, wiadomo, już pod koniec ubiegłego roku, ale też staramy się rozmawiać o tym, co na przyszłość, jakie mniejsze, większe zmiany wprowadzać, tak żeby nadążać trochę za duchem czasu. Więc na razie uczymy się i pracy w GOK-u, i pracy z sobą. I do tego macie niełatwy okres przed sobą, tak naprawdę już się zaczął, bo lato to jest naprawdę czas wielu różnych wydarzeń i plenerowych, nie tylko, więc jakie ciekawe sprawy w Sierakowicach przed nami? Przed nami w najbliższy piątek koncert zespołu Wolna Grupa Bukowina, na który serdecznie zapraszam w drewnianym zabytkowym kościele 6 lipca o godzinie 18. Koncert ten odbędzie się w ramach rozpoczęcia festiwalu kultury łowieckiej. Będzie on również elementem większego wydarzenia. Nastąpi otwarcie wystawy Stowarzyszenia Porcelanki z Chmielna,
prace te będzie można oglądać przez cały sezon, a właśnie na otwarcie tej wystawy koncert Wolnej Grupy Bukowiny. Tydzień później ta główna część Festiwalu Kultury Łowieckiej, czyli konkursy, przeglądy, również ogródek edukacyjny, tak żeby może większą liczbę osób też zainteresować albo zaprezentować też tą kulturę łowiecką, która coraz częściej spotyka się z takim mocno negatywnym odbiorem, a jeśli nie patrzeć na to przez pryzmat samych polowań, ale tej kultury, która jest jednak bogata i sięga dawnych czasów, to myślę, że da się w tym znaleźć również rzeczy interesujące zarówno dla młodszych, jak i dla starszych. No i aktywny sierpień przed nami. W sierpniu nasza największa impreza, czyli Noc pod Gwiazdami. W sierpniu również kolejne koncerty z cyklu letniego Festiwalu Muzyki Kameralnej. Jesteśmy po pierwszym koncercie w ramach tej serii, który odbył się wczoraj wieczorem. Na kolejne również zapraszamy i zachęcamy. Wszystkie informacje o tym, co dzieje się u nas na bieżąco zamieszczane są zarówno na naszym Facebooku, jak i na stronie Gminnego Ośrodka Kultury w Sierakowicach. No właśnie, o to chciałem spytać. W jaki sposób możemy tutaj dowiadywać się o działalności, gdzie dajecie o sobie znać? Mówiliśmy, że Facebook to nie wszystko, ale jednak jest ważny. Facebook to nie wszystko, ale jest ważne. Myślę, że tak samo jak po prostu internet. Nie jest to narzędzie, z którego korzystają wszyscy, ale jest to narzędzie bardzo, bardzo popularne, powszechne i też docierające do coraz większych grup, bo patrząc nawet na to, co dzieje się u nas w Goku, to całe grupy seniorów jedna po drugiej uczestniczą w kursach obsługi komputera i rzeczywiście chodzą, cieszą się z tego, że potrafią już sobie wejść na jakieś portale. Więc tak, my ogłaszamy się zarówno na Facebooku, na naszej stronie. Rozwieszamy plakaty przy jakichś większych wydarzeniach. Na Goku wisieć będą banery, które informować będą również tych, którzy do tego internetu nie potrafią bądź nie chcą zaglądać. Tradycyjne metody ulotkowania, czego się da, no i też staramy się współpracować z lokalnymi mediami i portalami, więc te informacje o wydarzeniach, które u nas się dzieją, rozsyłamy również do lokalnych mediów. I tutaj już dowiedzieliśmy się o kilku najbliższych wydarzeniach. Oczywiście też zachęcamy, żeby się zapoznawać. A o funkcjonowaniu Gminnego Ośrodka Kultury w Sierakowicach rozmawiamy z dyrektorką tej instytucji, Judytą Kroskowską. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.